Con tus acciones podemos reducir los impactos del fenómeno del Niño y prevenir los incendios forestales. Evita arrojar colillas de cigarrillos, envases de vidrio y realizar fogatas en zonas naturales. En tu casa, ahorra agua, evita el desperdicio y ayuda a mitigar los impactos negativos del fenómeno del Niño. El niño no es un juego, tú también haces parte de la prevención. El niño no es un juego, prepárate y actúa.